الزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون، الله المقدر والعالم شؤون. لا يكثر همك ما قدر يكون. يا قلبي تنبه واترك المجون، قد ضمنت تعالى بالرزق القوام في الكتاب المنزل نور للأنام. فالرضا فريق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف الإمام العلامة الحبيب عمر بن محمد بن سالم الحفيظ في كتابه مزن السكينة والسكون شرح قصيدة لا يكثر همك ما قدر يكون للإمام عبد الله بن علي بن محمد الحداد، إلى أن قال رضي الله عنه: مولاك المهيمن أي المتولي لأمورك. Pada bait syair yang ditulis oleh Imam Abdullah bin Ali al-Haddad, beliau mengatakan Maulakal Muhaimin, Tuhan kamu yang Maha Muhaimin. Al-Muhaimin salah satu daripada nama Allah Subhanahu wa taala dalam Asma'illahil Husna. Arti Al-Muhaimin al-mutawalli li umurika. Al-mutawalli yang mengurus segala urusan kamu, yang mentadbir segala keperluan kamu, itu Muhaimin. فَإِنْ قَبِلْتَ دَعْوَتَهُ وَأَجَبْتَ نِدَاءَهُ وَنَفَّذْتَ أَمْرَهُ كَانَ مُتَوَلِّيكَ بِرَأْفَتِهِ وَرَحْمَتِهِ وَعَطْفِهِ وَإِحْسَانِهِ وَإِثَابَتِهِ وَحُسْنِ جَزَائِهِ وَوَاسِعِ عَطَائِهِ وَعَظِيمِ آلَائِهِ بِمَا لَا عَيْنٌ رَأَتْ وَلَا أُذُنٌ سَمِعَتْ. Kalau kamu menerima dakwahnya, ajakannya, yani ajakan Allah Subhanahu wa taala, seruan Allah Subhanahu wa taala, kalau kamu menerimanya dan kamu tunaikan segala perintahnya, maka sebagai balasan Allah akan menjaga kamu dengan rahmatnya, dengan kasih sayangnya, dengan kelembutannya, dengan ihsannya, dengan pahala yang diberikan kepadamu, dan juga besarnya pemberian Allah kepada kamu yang kamu tidak dapat membayangkan, bahkan tiada dapat diketahui hakikatnya balasan yang diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang memenuhi perintah Allah dan menyahut seruan Allah Subhanahu wa taala. Wa in a'rada wa adbarta wa tawallaita wa anatta, tetapi kalau kamu berpaling dari seruan Allah, kamu meninggalkan apa yang Allah suruh, kamu melawan dan melanggar apa yang diperintahkan oleh Tuhanmu, kana maulakal qahir lak, Tuhanmu itu maha kuasa dan perkasa untuk bertindak dan menghukum kepada engkau. Alladhi yursilu ilaika sakhatahu wa niqmatahu wa 'adabahu wa tardahu wa bu'dahu wa la taqata
laka bidzalika, kekuasaan dan keperkasaan Allah itu berkuasa untuk memberi murka kamu, menghukum kamu, menghalau kamu, dan menjauh kamu, yang dengan itu kamu tiada mampu berhadapan dengan hukuman Allah Subhanahu wa ta'ala. Maulakal muhaimin ala kulli syai', Allah Subhanahu wa ta'ala yang mengurus segala sesuatu. Fa kullu syai'in tahta haimanatihi bila istithna', segala sesuatu tanpa terkecuali, melainkan ia berada dalam tadbirannya Allah, kekuasaan Allah, dan juga pengurusannya Allah. Kala Sayyidina Ibrahim bin Adham, satu hari dia bekerja sebagai penjaga kebun di satu tempat. Kemudian datang seorang yang dikenali sebagai seorang samseng, meminta kepada Ibrahim bin Adham supaya memberikan buah-buahan daripada kebun yang dijaga olehnya. Maka Ibrahim bin Adham mengatakan, saya hanya penjaga dan saya tak boleh memberikan tanpa ada izin. Ini bukan saya punya. Dan ini adalah sifat amanah daripada tugasan seseorang. Kalau tugas sebagai penjaga, tak boleh dia masukkan sesiapa atau memberikan apa-apa kepada orang lain, kecuali dengan izinnya. Maka si samseng tadi memaksa, namun Ibrahim bin Adham pun enggan untuk memberi. Akhirnya ditampar wajah Ibrahim bin Adham. Ketika ditampar, dia tidak melawan, dan dia kembali sedia kala di hadapan pintu kebun menghalang lelaki tadi untuk masuk dan mengambil buah-buahan. Ditampar kali yang kedua. Sampai beberapa kali, akhirnya orang yang menampar itu dah tak tahan, tak ada hati nak pukul lagi dah. Dia dipukul tak melawan. Dia juga tetap kepada prinsipnya, tugasannya sebagai penjaga kebun dan tak benarkan orang lain masuk dan mengambil buah-buahan. Akhirnya samseng tadi pun tinggalkan pergi. Kejadian ini dilihat oleh seorang daripada jauh, yang akhirnya seseorang itu mendatangi kepada si samseng. Katanya, kenapa kamu pukulnya? Katanya, aku minta sedikit dari buah-buah, dia tak kasih. Dia kata, aku sekedar penjaga dan bukan pemilik kebun. Kata lelaki tadi mengatakan, kamu tahu siapa yang kamu tampar itu? Bertanya kepada si samseng. Samseng mengatakan, tak tahu. Itu adalah Ibrahim bin Adham, katanya. Terkejut si samseng ini disebabkan oleh kerana kenal nama, tak kenal wajah. Ibrahim bin Adham orang besar, alim, wara', ahli tasawuf, ahli tazkiyah. Maka datang kembali si samseng tadi dan mohon maaf kepada Ibrahim ibn Adham. Kata Ibrahim bin Adham mengatakan kepadanya, kamu masa tampar saya kali yang pertama, ketika kamu angkat tangan kamu yang kedua untuk tampar wajah saya, sebelum itu aku dah maafkan kesalahan kamu pada tamparan yang pertama. Ya, ini dah kena tampar sekali, masih sengat tangan nak pukul yang kali kedua. Tamparan yang pertama sudah dimaafkan dulu dah. Kali yang kedua ditampar, belum diangkat yang ketiga kecuali kesalahan yang kedua sudah dimaafkan. Apa sebabnya? Karena Sayyidina Ibrahim bin Adham melihat apa yang berlaku kepadanya tidak terlepas daripada genggamannya dan urusan dan tadbirannya Allah Subhanahu wa ta'ala untuk menguji kepada seseorang melalui dugaan yang dihadapi oleh orang lain.
mengalami seksaan daripada seseorang yang tidak berlaku kecuali dengan izin daripada Allah, maka dia melihat siapa yang hakikatnya mentadbir dan menjadikan perkara itu berlaku. Ketika Ibrahim bin Adham melihat segala-galanya termasuk tamparan itu tidak terjadi kecuali dengan kehendak daripada Allah, maka di situ dia melihat apa hikmah yang perlu diambil daripada kehendak Allah menjadikan orang ini tampar muka saya. Faham tu? Apa yang diharapkan oleh Ibrahim bin Adham? Apa yang Allah akan kasih kepada saya pada dugaan yang Allah duga pada saya? Apa sikap yang perlu diambil? So yang dilihat bukan pada tamparannya, yang dilihat hikmah di sebalik perkara ini berlaku, apa yang patut saya ambil manfaat daripada kejadian ini dengan pemberian yang Allah akan beri kepada saya. So, melihat segala apa yang berlaku di alam ini adalah urusan atau pentadbiran Allah Subhanahu wa taala, termasuk COVID-19. Dia tak berlaku di satu tempat dan merebak kepada tempat yang lain, saling tuduh menuduh satu negara kepada negara yang lain. Ini kata engkau punya pasal, ini kata engkau punya orang yang bawa ini virus. Hasil tuduh menuduh. Faham tak? Sementara ia tidak akan berlaku, melainkan ada hikmah yang Allah simpan, yang kita sebagai hamba perlu mencari hikmah tersebut. Maulakal muhaimin ala kulli syai' wa kullu syai'in sur'uhu. Segala sesuatu itu adalah perbuatan daripada Allah. Sesuatu terjadi berlaku dengan kehendaknya Allah. Wa khalquhu wa mulkuhu. Segala sesuatu tidak berlaku kecuali di bawah kerajaannya Allah. Wa tahta qudratihi yatasarrafu fihi kaifa yasha subhanahu wa ta'ala. Segala sesuatu itu tidak terlepas daripada kerajaannya Allah, yang mana Allah sebagai Maharaja berkuasa berbuat apa saja pada kerajaannya. Termasuk yang berlaku kepada manusia, termasuk perbuatan-perbuatan dan penemuan-penemuan yang dijumpai oleh manusia, semua berlaku dengan kehendaknya Allah. Bila tidak ada sesuatu yang bergerak, angin berhembus, daun jatuh, oksigen, tidak ada kecuali dengan izinnya Allah Subhanahu wa taala. Lalu siapa yang sebenarnya memiliki kerajaan ini? Faham dong? Orang yang mendakwa dirinya berkuasa, satu hari dia dijatuhkan oleh orang lain. Orang lain dah berkuasa, dia tak berkuasa lagi dah, silap-silap dia masuk penjara. Ada orang hari ini sehat, esok dia sakit. Sehat bukan dia punya, bukan dia boleh kontrol dia punya sehat. Yang punya kuasa mutlak adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Hanya dengan kaf dan nun saja pentadbiran Allah Subhanahu wa ta'ala di atas muka bumi ini. Maulakal muhaimin 'alal ajsami wal arwah. Allah yang maha mentadbir baik kepada tubuh badan atau kepada ruh. Wal khawatir wan nadarat. Allah juga yang mentadbir segala sesuatu, termasuk lintasan suara di dalam hati dan pandangan penglihatan orang. yakni melihat itu dengan arti apa? Ada orang memandang sesuatu dengan pandangan sayang, pandangan kasih. Ada orang pandang kepada orang lain dengan pandangan hina. Makna pandangan diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Wal magasid wal harakat. Allah yang maha mentadbir ke atas segala sesuatu, termasuk apa yang berlaku pada maksud dan juga langkah dan pergerakan. Wassakanat wan na'im wal adab, termasuk nikmat dan juga azab. Al jannah wan nar, syurga dan neraka. Wal malaika wal ins, malaikat dan juga manusia. Wal jin serta al jin. Wal jamadat,
benda-benda mati, wal hayawanat, binatang, wan nabatat, tumbuh-tumbuhan, wal barari, semua yang ada di atas daratan, wal bihari, dan semua yang ada dalam lautan, wal hawa, dan semua yang ada dalam atas, yakni di udara. Semua di bawah pentadbirannya Allah. Tidaklah seekor ikan itu mengeluarkan telur untuk membiakkan jenis ikan, melainkan jumlah bilangan telurnya pun sudah ditentukan oleh Allah. Jantinanya pun juga ditentukan oleh Allah. Umurnya pun juga ditentukan oleh Allah. Keturunan yang akan datang pun juga ditentukan oleh Allah. Ya Allah, rezekinya pun juga pada ikan ditentukan juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia yang berhak, dia yang berkuasa, dia yang maharaja. Wal haymanatu bihadzal ma'na laysat li ghairihi aslan. Kekuasaan seperti dijelaskan di atas tadi, yang menguasai segala-galanya, menguasai jasad, menguasai ruh, menguasai isi suara dalam hati, menguasai malaikat, jin, manusia. Siapa yang berkuasa itu? Tak ada orang lain punya kuasa seperti kuasa Allah Subhanahu wa taala. Wa mahma tahaymana makhluqun ala makhluq fabihudud amma al-haymanatul mutlaqatu falahu wahdahu azza wa jal. Mana-mana makhluk yang memiliki kuasa, maka kuasanya terhad, kecuali kuasa mutlak yang hanya pada Allah yang Maha Esa. Maulakal muhaimin innahu yarak. Tuhan kamu yang maha berkuasa, yang maha mentadbir tadi, dia innahu yarak, sentiasa melihat kamu, sentiasa memantau kamu, sentiasa memerhati kamu. Qala ta'ala am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun wa qala ta'ala falanas'alanna alladhina ursila ilayhim wa lanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alayhim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Adakah mereka menyangka bahwa kami, yakni Allah, tidak tahu sirrahum? As-sir ini suara rahasia di dalam hati. Wa najwahum, yakni perbualan yang dilakukan secara senyap-senyap. Allah Subhanahu wa taala mengetahui yang rahasia yang sedang bermain dalam kita punya hati. Allah juga mengetahui yang lebih rahasia, yakni apa yang akan terjadi dalam hati ini daripada keinginan dan kata-kata yang akan berlaku di masa akan datang, yang saat ini kita tak tahu. Allah sudah tahu apa yang akan berlaku saat ini dan akan datang. Dia tak ada yang miss daripada pengetahuannya Allah Subhanahu wa taala. Faham tom? Dalam satu peristiwa di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, seorang lelaki bangsa Quraisy, dia bertemu dengan temannya, berbincang di waktu malam di bawah Ka'bah. Setelah peperangan Badar berlaku di mana kemenangan dicapai oleh kaum muslimin, maka mereka berdua bercakap, rasanya kalau bukan oleh karena aku sedang menanggung hutang, aku akan pergi kepada Muhammad, aku akan bunuh kepada dia. Tapi karena aku malu, kalau aku bunuh Muhammad nanti kena tangkap, aku dibunuh, sementara aku mati dalam keadaan belum bayar hutang. Ya Allah, hatta musyrik pun juga pikir nak bayar hutang. Maka kata lelaki sebelahnya mengatakan,
Apa kata kalau kamu buat apa yang kamu ingin lakukan, yaitu membunuh kepada Muhammad, hutang kamu aku bayar. Keluarga kamu aku tanggung. Kata temannya. Maka lelaki tadi mengatakan, betul engkau cakap, engkau akan bayarkan hutang aku. Kalau aku bunuh Muhammad dan aku kena tangkap, engkau akan selesaikan hutang aku dan keluarga aku, engkau akan tanggung. Katanya, aku akan tanggung. Perbualan ini bila? Malam, di bawah Ka'bah, senyap-senyap di Mekah. Nabi berada di mana? Nabi berada di Madinah. Esok hari dia packing. Bawa pedang, dikasih racun pedangnya karena ingin mendekati Rasulullah dan membunuh kepada Rasulullah. Berangkat pergi ke Madinah. Jumpa dengan baginda Rasulullah. Saya ingat namanya siapa tu? Amr kah? Falhasil sampai kepada di kota Madinah, maka kaum muslimin sudah memegangnya dan menangkapnya. Ini mesti engkau nak sesuatu yang jahat terhadap Rasulullah. Dibawa kepada Rasulullah. Kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Sayyidina Umar, ya Umar, jauhkan tangan kamu daripadanya. Sayyidina Umar pegang macam ni. Kalau menjauhlah engkau daripada dia. Ya Rasulullah, ini orang berbahaya. Kata Nabi, Umar, pergi menjauh daripada dia. Ditanya oleh Nabi, apa hasrah kamu datang kemari? Katanya, aku datang kemari untuk menebus anakku yang engkau tawan. Kemudian, adakah hajat yang lain engkau datang? Katanya, tak ada. Lalu kenapa engkau datang kepada aku dengan membawa pedang? Katanya, pedang ini tak bermanfaat pun. Dalam perang Badar kami bawa pedang, kalah juga dengan engkau. Katanya begitu. Ditanya, adakah hajat yang lain? Katanya, tak ada. Yang malam-malam engkau duduk dengan kawan engkau tu yang bagi tahu kalau bukan karena hutang dan keluarga, aku datang kepada Muhammad dan nak bunuh kepada Muhammad. Apa cerita? Terkejut lelaki tadi. Wallahi tak ada siapa yang tahu percakapan itu kecuali kami berdua. Dan engkau adalah benar Rasulullah. Dia mengucapkan 2 kalimat syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Keluar daripada Mekah ingin membunuh Nabi. Sampai di Madinah masuk Islam dan beriman kepada Nabi. Kalau macam mana Nabi tahu? Ada orang spy ke letakkan mikrofon di bawah Ka'bah situ masa itu ke? Tak ada. Allah Subhanahu wa taala bagi tahu. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum. Tidak ada orang berbual, bercakap, senyap-senyap. 3 orang, tak ada orang lain, kecuali yang keempat adalah Allah. Tidak ada orang berpakat, senyap-senyap, bersembang-sembang semua. Kecuali yang kelima adalah Allah. Lebih daripada itu, kurang daripada itu, Allah bersama dengan mereka. Nak bersembunyi di mana? Jangankan kita cakap senyap-senyap dengan orang. Orang lain tak tahu kita punya isi hati pun Allah tahu. Seorang bernama Hamdalah. Bukan, Fudalah. Namanya Fudalah. Masa Nabi Fathu Makkah, saya ingat, Nabi Tawaf. Seorang musyrik namanya Fudalah. Dia ingin menikam Nabi daripada belakang. Dia simpan pisau di sini. Mencari celah-celah mendekati Nabi untuk menikam daripada belakang. Bila dekat dengan Nabi, Nabi menoleh. Fudalah. Galia. Apa kamu cakap dalam hati kamu? Katanya, aku berzikir kepada Allah. Padahal niatnya nak bunuh Nabi. Nabi tersenyum.
Terus pusing lagi tawaf. Cari celah-celah lagi. Dah dekat lagi kepada Nabi tanya, Fudala, apa kamu cakap dalam hati kamu? Enggak, aku berzikir kepada Allah. Dipegang dadanya oleh Nabi SAW, didoakan. Katanya yang awalnya dalam hati ini hasrat untuk membunuh dan benci, tak suka kepada Nabi, macam semua benda di dalam tu diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala sehingga bertukar daripada benci kepada suka dan sayang. Faham tak? Tak ada benda yang tersembunyi daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada kalanya diberitahukan oleh Allah kepada para anbiya dan para aulianya, ada kalanya Allah Subhanahu Wa Taala tidak beritahukan, tetapi pastinya tiada apa tersembunyi dari Allah. Oleh hada kata seseorang datang kepada tuan gurunya dan mengatakan, bagaimana aku bermaksiat yang tidak dapat dilihat oleh Allah? Boleh atau tidak? Boleh. Kalau macam mana? Keluarlah daripada alamnya Allah Subhanahu Wa Taala. Nak keluar ke mana? Bukan semua ini miliknya Allah Subhanahu Wa Taala. Nak bermaksiat kepada Allah, cari tempat yang bukan dikuasai oleh Allah. Mana ada tempat yang tak dikuasai oleh Allah? Faham dom? Naam. Wa innahu yarak, sesungguhnya Allah melihat kamu. Qala ta'ala. Tadi sudah ya? Adakah mereka menyangka bahwasanya Allah tidak mendengar apa yang ada dalam hati mereka dan apa yang tersembunyi? Allah Maha mengetahui, dan rasul-rasul kami, yakni malaikat, mencatat apa yang mereka kata, termasuk apa yang terlintas dalam hati. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, maksudnya kami akan tanyakan, kami akan persoal para nabi dan rasul, dan kami akan soal umat yang telah kami hantar nabi dan rasul, rasulnya pun juga kami soal. Falanaqussanna alaihim bi'ilmin, nanti satu hari, di hari kiamat nanti, akan diceritakan, didedahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, wa ma kunna ghaibin, kami, yakni Allah, tak pernah ghaib daripada kamu sedikit pun. Manusia ghaib ada kepada dirinya sendiri. Manusia tidur, dia tak tahu apa yang berlaku kepadanya. Allah tak pernah mengantuk apatah lagi tidur. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Tidak ada berlaku mengantuk ataupun tidur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Manusia tidur, Allah pantau. Menunjukkan bagaimana manusia sangat lemah. Tidak dapat menjaga dirinya, hatta dirinya pun tak dapat. Time tidur tak tahu apa berlaku kepadanya. Ya kan? Kadang-kadang ada orang tidur kan mengigau. Dia bangun sendiri. Oh, masuk dalam kolam. Pabur. Tak boleh jaga dirinya. Faham tak? Fahuwa a'lamu bika bi ahwalika wa bima yuslihuka. Kalau Allah itu begitu pengetahuannya, maka yang lebih mengetahui yang terbaik untuk kita adalah Dia. Dialah Allah yang lebih tahu apa keadaan yang terbaik bagi kita dan apa yang membuatkan kita mendapatkan kebaikan. Dia yang Maha mengetahui. Wa mimma jaa fi ba'dhi kutubillahil munzalah, ya bani Adam ati'ni fima amartuka wa la tu'allimni fima yuslihuka. Katanya dalam kitab-kitab yang terdahulu, yakni kitab-kitab wahyu-wahyu yang diturunkan pada kitab-kitab yang terdahulu, dikatakan kepada manusia, wahai anak Adam, Allah beritahu, wahai anak Adam, taatlah kamu pada aku atas apa yang aku perintah padamu, dan jangan engkau ajar aku apa yang patut aku buat kepada kamu. Faham dong? Orang minta tambahan rezeki, Allah tak kasih. Allah takkan kau tak kasih padaku rezeki. Yang lebih tahu kebaikan kita itu kita ke? Atau yang Maha menciptakan Subhanahu Wa Ta'ala? Allah minta sehat, engkau tak bagi sehat. Kan sehat itu baik.
Takkan kita nak ajar Allah pula lebih tahu daripada kita. Wahai anak-anak Adam, taat kepada aku atas apa aku perintah, dan jangan engkau ajar aku apa patut aku buat untuk engkau. Inni alimun bi khalqih. Aku, yakni Allah, maha mengetahui apa yang terbaik untuk makhluk. Wa ana a'lam bihajatika allati tarfa'uka min nafsik. Dan aku lebih mengetahui akan hajatmu yang boleh mengangkat kedudukanmu. Yakni apa yang terbaik untuk engkau, aku tahu. Wa huwa a'lamu bi'adaika. Qala ta'ala, wallahu a'lamu bi'adaikum wa kafa billahi waliyya wa kafa billahi nasira. Dan Allah maha mengetahui juga ke atas musuh-musuh kamu. Demikian dalam firman Allah Subhanahu wa taala, fa'tamid alaihi, maka berpeganglah kamu kepada dia, wa sayurika fihim qudratahu, berpeganglah kamu kepada Allah berhadapan dengan musuh-musuh kamu, maka Allah akan tunjuk pada kamu kekuatannya dalam melawan kepada musuh-musuh kamu. Wa kam ara bi qudratihi min aduwin radahu ila qadim. Berapa banyak ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala kekuasaannya terhadap musuh-musuh yang berubah menjadi pembantu. Ya Allah, kita tengok dia musuh, Allah ubah dia menjadi orang yang tolong kita walaupun dia musuh. Fahimtum? Asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adaitum minhum mawaddatan wallahu qadir wallahu ghafurur rahim. Kita akan bahaskan pada pertemuan yang akan datang insyaallah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala tanamkan dalam hati kita konsep ihsan. Merasa sentiasa dipantau oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala menanamkan dalam hati dan jiwa kita kekuatan dan juga rasa melihat keagungan Allah pada apa saja kegiatan kita keseharian, sehingga kita terpanggil berbuat ketaatan dan kita malu berbuat kemaksiatan karena kita sentiasa dipandang dan dipantau oleh Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah beri kekuatan kepada kita dengan istiqamah dalam keadaan ihsan dan disikapi oleh Allah dengan ihsan. Birahmatika ya arhamar rahimin. Bisirril Fatiha ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعوهم فيها سبحانك اللهم وتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. إلزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون.